Мин Амосова Роза Петровна диэммин. 1990 сыллаахха пенсияҕа тахсыбытым. Онтон сиэттэрбин көрөн олорбутум. Ол олороммун иллэҥ кэммин таах атаарбатаҕым. Кыралаан иистэнэр этим уонна бу коллекциянан дьарыктаммытым. Бэйэм атыылаһаммын коллекцияны муспаппын. Оҕолорум, сиэттэрим, табаарыстарым олор бэлэхтээбит, биэрбит туохтарын мунньабын. Мин чуорааны кытта олоҕум хайдах эрэ сибээстээх курдук. Урукку сылларга мин 48 сыллаах оскуолаҕа үөрэнэ киирэрбэр аныгы звоноктар суохтара. Мин үйэбэр барыта алтан чуорааннар этэ. Алтан чуораан тыаһынан мин оскуолаҕа киирбитим уонна алтан чуораан тыаһынан оскуоланы бүтэрбитим. Ол иһин хайдах эрэ чуорааны наһаа убаастыыбын. Кинини чуорааны көрдөхпүнэ хайда эрэ оҕо сааспын, оскуолатааҕы сылларбын саныыбын. Онтон аны үлэһит буолан бараммын детсадка үлэлии кэлбит кэлэн бараммын бэйэм үлэлиир детсадпын Чуораанчык диэн ааттаабытым. Инньэ гынан буоллаҕына хайда эрэ бу чуорааны муспут киһи дуу диэх курдук санааммын дьэ чуораан мунньан барбытым. Хаамай былыргы чуорааннарым бу мин саҕанааҕы, мин оҕо эрдэҕинээҕи эрдэхпинэ оскуолаҕа тыаһатар алтан чуорааннара бу бааллар. Онтон дьэ араас чуорааннары барытын мунньаммын билигин 105 чуорааннаахпын. Бу Россия араас куораттарын чуорааннара, омук сирдэрин чуорааннара, Саха сирин киэннэрэ, онон барыта мунньуллан 105 чуораан буолла. Мантыгайым барыта араас матырыйаалтан оҥоһуллубут чуорааннар. Чуораан мунньарын таһынан аны брошьтары мунньарга киирсибитим. Дьахтар киһи барыта араас киэргэллэри сөбүлүүр. Ол курдук мин эмиэ бу брошьтары оҕо эрдэхпиттэн аллахайын сөбүлүүр этим. Манна мин бу көрөргүт курдук 130 броһу мустум билигин. Хаамай урукку былыргы броһум бу баар. Арааһата бары үксүгүт саастаах өттүгүт маннык брошьтары иилиммит буолуохтааххыт. Сөп. Онтон так былаат мустум. Бу былааттарым буоллаҕына барыта эмиэ арааһынай былааттар. Хаамай былыргы былаатым бу 54 сыллаахха биир школабытыгар Маркина Раиса Георгиевна диэн нуучча тылын учуутала кэлэ сылдьыбыта Подмосковьеттан. Ол кыыс барарыган бу ийэбэр бу былааты бэлэхтээн барбыта, бэйэтэ бааммыт былаатын. Онтон дьэ бу былааты ийэм аллахха үчүгэйдик кэриэстээн илдьэ сылдьыбыта. Онтон аҕалааммын аны былаат мунньарга санаммытым. Инньэ гынан билигин 130 былааттаахпын. Араас материалтан оҥоһуллубут. Бу холобур өрүү былааттар, арааһынай солко туох былааттар. Дьэ ити сыалай биир чемодан, икки уһуҥка былааттардаахпын. Урут Бырааһынньыктарга, свадьбаларга улахан ыҥырыы диэн суох буолар этэ кыра бөһүөлэктэргэ. Ыал ыалынан көһө сылдьан бырааһынньыктарга сылдьыһар буолаллара. Онтон улам бөһүөлэк улаатан, сайдан, киһи сүөһү элбээн, аны свадьбаларга, араас бырааһынньыктарга ыҥырыылары биэрэр буолбуттара. Инньэ гынан мин аны 60 сылтан ыла бу ыҥырыылары мунньар буолбутум. Ол ыҥырыыларым билигин бу үс альбом. Үс альбом буоллулар, арааһынай ыҥырыылар бааллар. Бу ыҥырыы диэн маны мунньуу эмиэ нэһилиэк историята буолар. Билигин мин бу маннык мунньарбын билэр буоланнар дьоннор бу кинилэр холобур Амосовтар дуу, Васильевтар дуу, Местниковтар дуу хайа сыллаахха холбоспуттарай, ыал буолбуттарай диэн ыйыталаһаллар. Ону мин чопчу олох бу альбоммуттан булан күннэри-ыйдары барытын этэн биэрэбин. Оҕо эрдэхпиттэн олох ырыаны үрдээҕин сөбүлүүр этим. Ыллыырбын кэнсиэрдэргэ элбэхтэ ыллаабытым. Элбэхтэ лауреат буолбутум. Урут дипломант, лауреат диэн суох этэ мин кыра эрдэхпинэ первэй миэстэ, иккис миэстэ диэн буолар этэ. Онно киирэммин оскуола олимпиадатыгар концердарга, күрэхтэһиилэргэ кыттаммын үгүстүк бастыыр этим. Онон ырыаны үрдээҕин убаастыыбын, үрдээҕин билигээҥҥэ диэри оттон иһин бу 80 сааспын диэри кыратык ыллыыбын. Кыра урут буоллаҕына эдэр эрдэхпинэ буотун сыанаттан түспэт ырыаһыт курдук этим. Инньэ гынаммын песенниктэри муспутум. Дьэ бу 105 песенниктээхпин. Аан бастакы песеннигим ыччат ыллыыр диэн. Бу 57 сыллаахха таххыбыт песенник бу подругам Роза Замятина бэлэхтээбит одноклассница. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан кини бэлэхтээбит песеннига. Онтон сиэттэрэммин дьэ бу песенниктэри мунньаммын бу тураллар. Ити курдук чэ киһи ханнык да балаһыанньаҕа хайдах даҕаны син туох эрэ дьарыктаах буоллаҕына, оччоҕуна олоххо интэриэстээх буолар. Болҕомтоҕут иһин махтал.